Кыайыы 70 сылын чэрчитинэн Россия президенин Владимир Путин урааҕынан бүтүн Россия үрдүнэн үбүлүөйдээх мэтээллэри бары ветераннарга туттаран саҕалаатылар. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Тараҕай нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга 4-5 киһи наҕараадаланна. Бу үөрүүлээх күҥҥэ нэһилиэк киэн туттар сэрии тыыл бэтэрээннэрэ мустан сэрии кэминээҕи ырыалары үҥкүүлэрин күлээн, ол ааспыт кэмнэри ахтан-санаан аастылар. Нэһилиэк олохтооҕо 90 сааһын санныгар уурбут Петр Петрович Климентов сэрии бэтэрээннэриттэн нэһилиэгэр соҕотох хаалбыт. Армияҕа барарбар туох табаҕыттан аҕа уһуон киһи буолан бааппын. Биэһэригэн аҕа сыыста тахха киһи сатыы киирбит тыл да тыл холорук да холорук аһыйбыт курдук үс сыл границатор Ветераннар олус үөрэн, долгуйан биир-биир сыанаҕа ыҥырыллан мэдээллэрин туттулар. Сэрии алдьархайдаах кэмнэрин ааспыт ветераннарбыт Улуу Кыайыы 70 сыллаах юбилейынан бары ветераннары бэйэлэрин ааттарыттан эҕэрдэлээн, сэрии бу дойдуга аны хаһан да буолбатын диэн баҕаларын тиэрдэллэр. Дьэ баҕарар баҕам оттон эһэрии эрэ буолбатын диэн баҕарабын. Эйэлээх олоххо үчүгэйдик олорбут киһи диэн баҕарабын. Аны эрии буолбатар бэп буолуо этэ. Улуу Кыайыы 70 сылынан бары ытыктыыр, убаастыыр, холобур ылар ветераннарбытын эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ иллээх олоҕу түстээбит дьоннорбутугар үтүө доруобуйаны баҕарабыт. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.